Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste, Jorge Manuel de Araújo Serrano, akompaña husi Vise-Ministru Obras Públikas, hala'o abertura ba jogu futsal CCI-TL Cup tinan 2025, hodi selebra ezisténsia Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste nian ba 15. Iha diskursu, Jorge Serrano hateten, jogu kompetisaun ne'e la'ós buka manán no lakon, maibé atu kria lasu amizade entre instituisaun governu no instituisaun privadu sira, hodi bele servisu hamutuk halo dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liu ba nasaun. Liuliu primeiru ba prezensa husi Vise-Ministru ne'e, ba apoiu tomak husi patrosinadór sira hotu, ba klubu 24 be partisipa iha kompetisaun ida-ne'e, iha kopa ida-ne'e. Ohin, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste halo nia aniversáriu, 15º aniversáriu. Iha loos loron 15 de abril, ita hanoin komesa ho eventu balu, tasa ida-ne'e, depois ita enserramentu iha 15 de maio. Ha'u hanoin katak estrutura tomak ne'e, hakarak agradese ba hotu-hotu nia apoiu, i ha'u hatene katak bainhira rejistu ba kopa ida-ne'e partisipasaun maka'as tebes, maibé tanba tempu ita limita, hotu-hotu labele partisipa, husu deskulpa, maibé ha'u fiar katak ho klubu 24 ne'e, ita bele la'o di'ak. Jogu ida-ne'e la'ós jogu kompetisaun, la'ós atu buka manán, atu buka lakon, mas jogu ida de amizade. Tanba durante ne'e Kámara Komérsiu iha servisu hamutuk ho instituisaun Estadu nian, governu nian, instituisaun privadu sira, ita buka hametin nafatin ita relasaun. Ida-ne'e mak objetivu prinsipál. Ita hatene katak kompetisaun ne'e la'ós hotu-hotu manán, ida rua mak manán, primeiru lugar, segundu lugar, mínimu terseiru lugar. Maibé ba ita mak ne'e espíritu ida servisu hamutuk, kooperasaun di'ak, atu nune'e hamutuk nafatin ita tama ita-nia rai doben Timor-Leste ne'e iha dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liu. Ne'ebé husu maluk sira, ita espera kompetisaun la'o di'ak, ho dixiplina, bele festeja 15º aniversáriu Kámara Komérsiu ho di'ak, ita enserra ho di'ak. Ba ANJET, Associação Nacional Jovens Empresários Timorenses, ha'u agradese tebes ba estrutura tomak Kámara Komérsiu, ba imi-nia vontade, ba imi-nia organizasaun ne'ebé la'o di'ak tebes, hahú husi misa Ação de Graças, mai to'o loraik kompetisaun, i ha'u fiar sei la'o di'ak to'o nia rohan. Jogu futsal ne'e sei hala'o durante fulan ida, hahú husi loron 15 fulan Abríl to'o loron 15 fulan Maiu, no ekipa futsal ne'ebé partisipa hamutuk 24, mai husi instituisaun Estadu no privadu. Iha abertura jogu futsal ne'e, ekipa uma-na'in Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste konsege manán ekipa Banku Nasionál Ultramarinu ho rezultadu 4 a 1, no iha jogu daruak ekipa Ministériu Komérsiu Indústria manán ekipa Sekretáriu Estadu Kooperativa ho rezultadu 7 a 2. Atividade ne'e responsabiliza husi Komisaun Organizadora ANJET no hetan apoiu orsamentu hamutuk 10.000 husi patrosinadór sira, maibé la inklui governu. David Gonçalves, GMN.